Hnub no peb noj peb caug, ntsia yog peb no, yog no yog huam nab cus na, yog tim no yog peb, yog no yog peb, ho pab no pab tuaj noj nqaij haus cawv xwb. Kuv lub npe hu ua Ab Voos no, nej twb tuaj hu ua lwm yam na, kuv tsis nyiam, hu Ab Voos. Dag xwb, hu cas los tau na. Yog no yog nws tsis huam nab cus na, nws ua nam es huam nab cus xwb no. Ntsib cov neeg ua movie no xav tias lawv noj mov thiab noj nqaij tsawg no tab sis noj pob txha si na. Yog, tsis yog cov tseem ceeb muaj huam noj tas, cov tseem ceeb muaj huam noj ntej yog. Es tshuav pob txha yus lam noj yog, yog. Ua plig rau yawg kwv saum no, ua plig rau yawg kwv saum no. Peb hnub no ua plig rau yawg no ces qab nab. Yav tas los mas nws hu ua Lauj Muas tab sis vim qhov Lauj thiab Muas no, muab Lauj thiab muab Muas ces muab nws hu ua Xyooj na. Hnub no ua plig thiab noj peb caug, phob peb caug 2021. Yog no yog ua movie haib tshaj plaws ua nab cus tas li. Tab kuv yuav thaij pab nws ej tod, pab phej nws ej tod. Pab no, pab nws ej, movie Hmoob haib tshaj plaws. Nyob rau peb teb chaws Nplog no yog pab no pab movie Hmoob haib tshaj plaws. Ua pog nyaum ib ntsis, ua nees ej ib chim, ua niam pog ib chim no pab no, muaj ntsis tsaus. Khee las npias tod kom meej no. Pom pom nej movie xav tias nej noj mov tsawg xwb cas nej noj mov ntau kawg thiab yog. Noj ntau thiab yaim, cas muaj kas yaim yaim tes thiab na. Me ntxhais, koj nrog pab nees ej no thiab yog, muaj ib tug me nyuam nees ej haib tas tas. Tsa ntiv tes, tsa nyuv pob. Koj puas haus npias? Kom cov aib noj hli npias koj haus sawb. Zoo cas nqa ib khub. Nees ej Hmoob es pab no ua movie Hmoob. Cas nej tsis tham nej cov lus puas tag lawm? Tham nej cov lus kom tas los ntsis me thiab los sis. Thaum kuv los thaij kiag no cas nej niam ua txuj ua nkhav hniav xwb na. Yuav tsum siv lub maib ua tais diav yog zoo me. Los zem tiag lawm, hais txog kev haus dej haus cawv thiab noj mov, ua neeg nyob ces ua dab tsi los yeej kawg mov tsau plab thiaj muaj zog. Tsis hais dab tsi li. Hliv mas, yuav los peb cov niam ntxawm yuav tsum hliv npias tob hav cov qab nab tom no. Zoo siab pom nej na, cov nej pab no, nej tsis nrog kuv tham ntawd li. Zoo siab ntsib tus thib ib tus pem no, tus thib ob tus ntoo kaus mom, tus thib peb hnav tsho liab, tus Tus thib plaub kuj hnav tshav liab thiab. Tus thib tsib tus nob noib no lwm hnub yuav sawv los ua nas ej thiab. Tib co neeg zoo nkauj xwb tab sis tshuav cov tauj ntses pawg lug xwb. Ntias los txawb ua pawg lug no xwb. Lom zem tiag zoo siab hnub no ntsib pab no. Pab no mas tib pab neeg tseem npaj hais tias xyoo tshiab 2021 no, nej pab no tus twg noj tshoob no es nco ntsoov caw kuv thiab. Nco ntsoov caw na. Hnub twg muaj coob muaj yig no nco ntsoov na. Caw peb, peb tsis muaj dab tsi pab thiab peb tuaj pab noj. Li ntawd zoo siab ua tsaug nej sawv daws txhua leej txhua tus. Tau pom nej zoo siab tshaj plaws. Haus soj, haus ib khob kiag soj. Haus. Haus kiag tom ne, muaj cas haus. Hnub no kuj sib ntsib ntawm yawg kwv Tshoj Xiav tom no. Tau ib ntus no khwv khwv cas nkaus li caj dab ntev kawg. Vim qhov hluas nkauj muab ntxais ntxais caj dab ntev dhau. Muab tsis tsau. Ua cas tub ntxawg? Tso zis os. Koj muab tsis hais los ha. 2021 yog 20 tag lawm. Yuav tawm 21 tam sim no lub xyoo laus yuav txaus sai sai no lawm. Ces peb ua plig rau peb tus yawg los yog tus phej tus ko los hu Muas no na, tab sis mas peb rooj plig no peb muab tis lub npe tshiab hu ua Xyooj no na. Nej sawv daws pom nej pab hu, nej txhob hu ua Lauj Muas Vwj, nej hu ua Xyooj Vwj no na, hais no na. Ces xyoo laus tas loj mus xyoo tshiab tawm tuaj no kom lub npe Xyooj Vwj no tsuas muaj zoo lawm yav tom ntej, kwv nyiaj kwv txhiaj kom tau, poj niam los kom tau thiab, txhob ua nrau seem li hnub no lawm no na. Tsis tau seem lub nrog tsis tau yuav xwb. Niaj ua no kuv tsis ua neeg nej saib thiab na. Li ntawd. No yog ntawd nej txhua tus pom los thov foom koob hmoov rau yawg kom tau txoj kev zoo lawm yav tom ntej xwb, ntsib kev qab zoo xwb no na. Li ntawd, yog no yog phej, yog tom no yog huam nab cus no tab sis hnub no nkawd los haus npias ua ke na yog no. Hais kom nej paub ntawd nej txhob ntsia saib yuam kev, nej txhob cem wb thiab. Ho tsis tas li ntawd ob tug no ob tug ua movie sib sib txeeb av. Txeeb av thiab sib ntaus sib txeeb li. Tab sis wb mas ua movie hauv cov movie mas yeej sib ntaus txeeb nyiaj txeeb kub thiab txeeb hluas nkauj tab kuv hais nej tias hluas nkauj wb nyias muaj nyias na wb tsis txeeb na. Ho tsis tas li ntawd los av los ib no nyias muaj nyias av thiab yog. Li ntawd zoo siab ua tsaug. Hnub no na pom lawv ua movie xwb tab hnub no tuaj nrog lawv haus cawv kiag. Lawv kuj siab loj siab dav, lawv kuj nrog peb haus cawv qaug khuam thiab na. Zoo siab ua tsaug. Tau ntsib ob tug phej na, ib tug yog phej, ib tug yog ua movie yog huam nab cus. Ces zoo siab hnub no ua tsaug rau nkawd tau ntsib nkawd. Coj nej saib los txog txij no xwb, lwm tib na muaj dab tsi los peb mam saib dua qhov tshiab. Zoo siab ua tsaug. Ua tsaug nkawd. Ua tsaug ne.